Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшраҿы ишиашоу ицо аефир ала иахьа ҳалацәажәоит COVID-19 ачымазара. Аха ажәабжь ҳалагаанӡа, ацәажәара ҳалагаанӡа, абыржәы иҳауз ажәабжь бзиа шәаргьы ишәыцеиҩысшарц сҭахуп. Аԥсныҟа аԥсшьара иаауа Урыстәылатәи атуристцәа рыҩныҟа ианыхынҳәуа, ковид азы ПЦР атест аҟаҵара рҭахӡам. Убри азын аҳәамҭа ҟалҵеит уаха Урыстәыла Роспотребнадзор аиҳабы Анна Попова. Абри аҩыза аӡбамҭа алшахеит Аԥсны Ахада Москва даныҟаз Анна Поповеи иареи реиԥылара иабзоураны. Сгәаанагарала, ари ажәабжь бзиа зыԥшыз даараӡа ирацәаҩуп, уажәшьҭа ԥынгыла ыҟам аԥсшьаҩцәа рыдкыларазы. Уи акы. Аҩбатәи атема иахьа ҳазлацәажәо: Аԥсныҟа иааргеит, 6500 ыҟоуп вакцина Спутник V. Уи уажәшьҭа нас ҳалацәажәап уи атема, уи атемагьы бзиоуп, хымԥада, ҳазыԥшын, издыруада, уажәшьҭа ачымазцәа рхыԥхьаӡара иаҳа имаҷхар. Иахьагьы ҳаиҿцәажәара абас еиԥш ахьӡаҳҵеит «Ачымазара аҿкы аҽарцәгьеит, Спутник V ԥсеиқәырхагоума» ҳәа. Абри аус еилҳаргарц азыҳәан, азҵаара аҭак ҳаԥшаарц азыҳәан ҳастудиахь иааҳаԥхьеит ҳастудиа асасцәа. Ишәсырдырып: Автандил Фрикан-иԥа Сурманиӡе, Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ, Артемон Гиви-иԥа Габелаиа, Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩ, Едуард Акакь-иԥа Квираиа, ауаажәларратә палата ахаҭарнак, Инга Виктор-иԥҳа Ҷанба, Гәдоуҭа араион асанитартә-епидемиологиатә маҵзура аиҳабы, Аслан Мурман-иԥа Џьапуа, Аҟәатәи ацхырааралас аҳақьым хада. Бзиала шәаабеит. Изныкымкәа ҳара ҳалацәажәахьеит ари астудиаҿоума, егьыс ҳефир аҿоума, аҿкчымазара ковид. Аамҭак азыҳәан хәыҷык рхыԥхьаӡара иагхо иалагеит ачымазцәа, ҳаԥсгьы ааиваҳгеит, иҟалап, агәҭынчра иҳазцәырнагаз агәҽанызаарагьы ҳацәцазар. Аха дырҩегь ҳазыгьежьит усҟантәи аамҭазы ҳазҭагылаз аҭагылазаашьа, рхыԥхьаӡара иацло иалагеит ачымазцәа, ҳара ҳхәышәтәырҭақәагьы ҭәуа иалагеит, уи хымԥада агәҭынчымра ҳазцәырнагоит. Ҳара иаҳхароу ыҟоума, ҳуааԥсыра аԥҟарақәа ирықәымныҟәома, мамзаргьы даҽакы иахароума, шьҭа иҳамоу Спутник V уи ԥсеиқәырхагоума, абри ҳалацәажәап иахьа еизаз. Раԥхьаӡа инаргыланы сҵаарц сҭахуп убас. Абра игылоу шәахьтә, ҳахьтә, COVID-19 зыхьхьоу шәыҟоума? Сара исыхьхьеит, са схаҭала салагоит. Исмыхьӡац сара. Аҳа, Авто иӷәӷәа дреиуоуп макьаназы, макьана акәым, иумыхьааит. Артемон? Ааи, Гәдоуҭанӡагь ҳнанагеит. Аҳа, ахәышәтәырҭаҿгьы шәышьҭан. Сара Аҟәа сшьҭан, ааи, ааигәа сгылт. Шәара, Саргьы Аслан? Аҟәатәи ахәышәтәырҭаҿы сышьҭан, абыржәы ааигәоуп санҭыҵыз, санылырҩааз. Сара исмыхьӡац. Ҳаҟоуп фҩык, урҭ рахьтә ҩыџьа ирмыхьӡац, ԥшьҩык иаҳхаҳгахьеит COVID-19. Сара имарианы изхызгаз среиуоуп. Шәара еиҭашәҳәар сҭахуп, нас шәара ишшәыхьыз, иахьшәыхьыз, насгьы ахәышәтәырҭаҿы инанагаз шәыблала иабазгьы ҳзеиҭашәҳәар сҭахуп. Ну, октиабр мза азын, нас абри ачымазара еиҳа, нас, аҿкы абас аҽарцәгьа ианалагаз, нас убысҟан аусура аҟны акәхап, ари иахьухьуа ҳәа, нас, аӡә днеиуеит, аӡә дааиуеит, аӡә аԥсшәа иоуҳәоит, нас ижәдыруеит иара иамакәа маҵамарақәа, мчыбжьык аҟара ара Очамчыратәи ахәышәтәырҭа аҟны хәшәқәак, нас абри акапельница ззырҳәо егьиуа ҟаҳҵон, аха нас иаҳа-иаҳа сҭагылазаашьа уадаҩхо ианалага, Гәдоуҭа ахәышәтәырҭа аҟны. Аиаша азыҳәан, нас уа еиуеиԥшым ацәажәарақәа цон, саргьы сыла иабаанӡа аиаша исызхаҵаӡомызт, нас ахылаԥшра маҷуп, ахәшә азхом, егьиуам ҳәа, нас ҳара ҳҳәынҭқарра аҭагылазаашьа шыҟоу, ауадаҩрақәа шыҟоу, нас ус уадаҩрак, хьанҭарақәак ыҟоуп ҳәа ус агәаанагара. Аха аиаша шәасҳәап, сара убраҵәҟьа избаз, иара ахылаԥшра иҟаз, аҳақьымцәа рган, амедеҳәшьцәа рҟынтәи аҩны учмазаҩны ушьҭазар, уиаҟара ахылаԥшра уҭаацәа иузыҟарымҵар ҟалап, убас еиԥш еиҿкааны ахылаԥшра. Убранӡа инеиуан аус зуаз ауаа, абри џьара гәырканы узыҟарҵо, ирылымшакәа дара анааԥсоз, иантәоз, иаанкылон ауаа, нас, абри дара иршәу амаҭәа, нас, абри, нас, ишыҟоу, ишеилаҳәоу егьиу, уи ачҳара, аиҿкаара ирылдыршаз даараӡа, аиаша азыҳәан, иӷәӷәоуп. Иара уахатәи ҳдырраҭарагь схы иархәаны иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Абри Гәдоуҭоума, Аҟәоума, Очамчыроума, егьырҭ араионқәа раҟны абри ачымазара аҿкы иаҿагылан аџьабаа збоз абри аҳақьымцәа, амедеҳәшьцәа, иара нас убри акәша-мыкәша аус азызуаз зегьы даараӡа, аиаша азыҳәаны, ҳара ҳалшарақәа шмаҷыз, ҳара ҳҭагылазаашьа шыҟаз ала, даараӡа ирылдыршаз рацәоуп убри аганахьала, аиаша азыҳәан. Ааи, аха дара рзыҳәаны аџьабаа нымҵәеит, аԥсшьара дара ирмоуит. Арахь ирыцҳаҳшьоит, ҳарзыӡырҩуеит, ирҳәоит, иқәгыланы, абааԥсы, иҳалшом, ҳкарахеит, ишԥарҳәо, ҳнапқәагьы зхом рҳәоит, аха уеизгьы ауаа рыхдырра аҟынӡа иааргаӡом убырҭ рџьабаа шацаҳҵо. Аха уи атема ҳазыгьежьуеит. Егьирахь, Едуард Акакь-иԥа, шәара ара Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы шәышьҭан, иахьынӡаздыруа. Ааи. Ара далацәажәеит. Сара абыржәы ааигәа иара абра адырра, интервиу хәыҷыкгьы сымырххьеит. Иара уаха иахәҭаҵәҟьангьы исыԥхьаӡом еиҭа ари ахцәажәара, аха сара убра сызлаԥшыз иара иҳәахьеит, егьа сҳәаргьы, угәы казыжьуа, нас аибашьра ашьҭахь ирацәаны иҳамазаргьы, угәы зырӷәӷәаша рацәоуп. Убра 80-ҩык ауаа еиҿкааны иҟаҵаны, убра ауаа ачымазцәа ишьҭаз 15-ҩык ҳакәын иҟаз. Ауаа аҭәны иара агәарабжьара, ргәарабжьараҿгьы ианышьҭаз излахьӡоз сыздырам. Урҭ ҳара ахәышәтәырҭақәа рҟны ҳамышьҭалацкәа ҳауҟаху, аха сара убырс макьана ачымазаҩ ихаҵгылоу сымбаӡац. Арахь иршәу, арахь ирхо. Нас дара ҳрыҿцәажәон, ҳрацәажәон, арахь иҳаҳахьан, џьара икылԥшны иухәоит, уааигәара инеиӡомызт ҳәа. Ашьжьымҭан рҳақьым ахада днархагыланы, зегьы ҳалсны, ҳаԥхьа инатәаны иҳацәажәаны, абас хазы-хазы ицон. Аиаша шәасҳәап, ҳаргьы нас уи са исыцшьҭан аҷкәынцәа бзиақәа, иахьа аҳәынҭқарра аҟны аус зуа аҷкәынцәа, аинтерес ҳкит, ианааиуа ҳразҵаауан. Ҳара абри егьа рыцҳара ҟаларгьы, абри ҳаиҳабы дныжьны цашьа ҳамаӡам, абри иџьабаа абра убриаҟара рацәоуп, аиҿкаара рацәоуп ҳәа. Нас иаргьы есҽны дааиуан, иаргьы ҳиазҵааит. Абас узырҳәоит, абарҭ зегьы-зегьы, абри аколлектив егьи даара агәахәара ҳнаҭеит, егьит иҳәан, уи зегьы сеиуасураху, избанзар, уа ахәшә, акрыфара, акрыжәра, зегьы-зегьы аҳәынҭқарра ахахьы иагон, ҳәара аҭахума. Аха иара абри сара сакәӡам, абарҭ ирыбзоуроуп, абарҭ реиԥш ақалақь ахада, уи ихаҭыԥуаҩ Ашәба ҷкәыни ақалақь шеилажьу ижәбоит, аха убырҭ зегьы рхы иагырханы, ақалақь иагырханы, даара рџьабаа рацәоуп, ишыжәбо еиԥш, алашара аныцәалак, иаразнак ахала еиҿакуеит. Ну, аиаша шәасҳәап, абри рхаҿсахьақәа мбаӡакәа ҳҭыҵны ҳахьцаз, иахьагьы схы гәыбӷан асҭоит. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа уахатәи ҳақәгылара, нас ҳаргьы ҳанҭыҵгьы аинтерес ҳкит. Уара ари ас араҟа иҟоуп, ас иҟарҵеит, аха Гәдоуҭа ишԥаҟоу, анахь ишԥаҟоу ҳәа, уи ишьҭақәаз сразҵаауа салагеит сара. Абас абри ишиҳәаз жәбоит абыржәы, убарҭ рҿаԥхьа ҳаҳәшьцәа. Нас ижәдыруеит шәара, амедицина аусураҿы 70% абар дыҟоуп, аҳәса ракәхап, нас амедеҳәшьцәа ани, иара дара аҳақьымцәагьы, урҭ рҿаԥхьа иахьа схырхәо, иҭабуп идуӡӡан ҳәа сара, зегьы убыс ҳҳәоит ҳәа сгәы иаанагоит, иҟарҵаз рацәоуп, иахьагьы иҟарҵо рацәоуп, убри аҟынтәи, нас иацаҳҵозар акәхап ҳцәажәара аҟын, ҳара ҳхаҭа ажәлар ҳхымҩаԥгашьақәа хәыҷык, нас, иахьугәамԥхо ыҟоуп. Уи ҳалацәажәозар. Уи ҳазыгьежьуеит. Иаҳҳәап, егьырҭ ауааԥсыра ари ачымазара рҽацәырыхьча рылшозар, иамуӡар аҩны уҽыҩнаукып. Аха аҳақьымцәа урҭ аԥхьа иаҿагылар акәхеит, дара рхахьы иргар акәхеит, афронт алиниа ҳәа шырҳәо еиԥш, дара ракәхеит аԥхьа издызкылаз. Шәаргьы шәҳақьымуп, Аслан Мурман-иԥа, аха аҽацәыхьчаша шәылымшаӡеи, ишԥаҟалеи, иабашәыхьи? Шықәсык инеиҳаны ҳҽацәыҳхьчон иҳалшоз ала, аха ари аҽацәыхьчара даара иуадаҩуп, избанзар, иахәҭоу шахәҭоу ҟауҵаргьы, џьара ари ошибка ухьуеит ҳәа акәӡам исҳәо, иара убас зегьы иҳаламсыргьы амуазар акәхап, убас ахымҩаԥгашьа, ачымазцәа ирацәаны ианыҟала, ианҵасы, ирацәаны аус рыдулара анаҭахха, усҟан ахыхьчара даара имариаӡам. Убриоуп исҳәарц исҭаху. Аха арс акәзаргьы, са схаҭа уажә ааигәа Аҟәатәи ахәышәтәырҭаҟны сышьҭан, сыларҩааит. Уа са сколлегацәа, сҩызцәа роуп аус зуа. Сара хаҭала сзеиҳабу ацхыраара лас саҿы, ҳусураҿы исымбо, ԥыҭҩык ирхыргеит, избанзар иахәҭоу асабрадақәагьы ҳаман, иара абри спецзащита костиум ҳәа изышьҭоу урҭгьы ишахәҭоу иаҳшәын, ианаҳшәаҳхуазгьы иара ишахәҭоу абас, ԥсышәала уҳәозар, ҳкәабаны иаҳшәырхуан, абас убри зегьы убас ишаҟаҵоз, всё равно ашәарҭара нхон. Аҽыхьчара даара ицәгьоуп. Убри азыҳәан сара аԥхьа исҳәарц исҭаху, иҭабуп ҳәа расҳәоит са сколлегацәа зегьы-зегьы, ингәыр инаркны Ԥсоунӡа иахьа аусура уажәраанӡагьы иаҿу. Сара хаҭала абри Аҟәатәи ақалақь ахәышәтәырҭаҿ сахьышьҭаз сколлегацәа роуп, убри зегьы-зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Сара избаз убра убриакоуп, абри аҵара анаҳҵоз иаҳдырҵаз, ҳнапыла хыла аус уны ачымазара иаҿагылан ауаҩы ишицхраатәу ҳдырҵеит, ҳәарада, аха сара избаз убра агәыбылра аҵаҵаны аус руҵәҟьоит, иахьагьы убыс иаҿуп, агәыбылра дуӡӡа аҵаҵаны сыжәлар еиқәсырхандаз, сҩызцәа, сҭынхацәа, сгәылацәа иаанаго, абра Едуард Акаки-иԥа ишиҳәаз еиԥш, рхаҿсахьақәа ҳамбаӡакәа, абас зегьы-зегьы еилых ҟамҵаӡакәа, иахьагьы рхы иамеигӡаӡакәа сколлегацәа зегьы аусура иаҿуп, уи азыҳәан даара иҭабуп ҳәа расҳәоит. Аҽыхьчара даара ицәгьоуп. Даара иауеит, ауаҩы илиршарц, ма уҽыҩнакны, ма абас акакта, абас мҩаԥугароуп, мамзар ачымазцәа уанрылоу, аус зуаз зегьы адунеи ахьынӡанаӡааӡо, Коммунарка ҳәа иҟоу Москва ақалақь аҿы, убрааҵәҟьа рҽыхьчарагь шыҟоу жәдыруеит, аха 99% аус зуа зегьы ирхыргахьеит убра, убри ачымазара. Убыс имыждоуп, убыс жәала исызшәаҳәом, изхызымгац абри изакә ҿаасҭоу. Шәара иуадаҩны ишәхыжәгама? Уадаҩра ҳәа, ну, зынӡа иҿаасҭаҵәҟьан абри абас са сзыҳәан иҟамлеит, аха сара 18 мш ахәышәтәырҭаҿ сахьҭаз, ахаан ахәшә зымжәыцыз, ахаан ахәышәтәырҭахь инанамгацыз ауаҩы 18 мш данышьҭанаҵа, ишора зны ихалоит, зны илбаауа, иахьа абыржә сахьгылоугьы сымч мааиӡац, ишԥашәасҳәари, даара ицәгьоуп. Ишәзыннажьыз рацәоума? Иаҳзыннажьыз рацәоуп, абас ԥыҭраамҭак санцәажәалак, ас санаалаҩеилак, иаразнак сааԥсоит макьана, ус имариаӡам абри зегьы-зегьы. Уахынла ацәара цәгьоуп, ауаҩы дызмыцәо дҟанаҵоит, изхызгахьоу ижәдыруазар акәхап, уи зацуп. Уи заныҟала ауаҩы изхара акәымкәа, абас ишахәҭоу данызмыцәа, урысшәала иҳәозар, абри не восстанавливается человек как положено, абри шаҟа дааԥсаз мышкы, убри иааԥсара уахынла иԥсшьарала ихы иганы адырҩаҽны абас длахҿыхӡа дыҟазароуп. Убри алахҿыхра маҷуп, есшьыжьы уанааԥшы, абри ҿыц учмазаҩхазшәа убоит. Сааҭк, ҩ-сааҭк, нас ԥыҭрак ашьҭахь хәыҷык еиҳа уалҵуеит, убыс иоуп. Уигьы мызкы, ҩымз рҳәоит, аха ус акәӡам, шықәсык бжакынӡа ианцо ыҟоуп убризы. Ашәарҭарақәа иацу ыҟоуп. Агәыхь аганахьала аинсульт ачымазара рҵысыр ауеит абри шықәсык бжа ҩныҵҟа, даара ишәарҭоуп, ауаҩы ихы дахылаԥшлароуп, ахәышәтәра ишахәҭоу иоузаргьы, дылырҩаазаргьы, даҽа шықәсыки бжаки ишахәҭоу ихы мҩаԥганы убыс ихы дахылаԥшлароуп, ихы раӡаны. Излеилыскаауа ала, Инга Виктор-иԥҳа, ари ачымазара аҵыхәтәанынӡа иҭҵааӡам. Акы уаиааир бзиоуп, уанаиааилак ашьҭахьгьы еиҭах даҽаџьара ахы цәырнагар ауеит, иахьынӡауцугьы узеилкааӡом, аҵыхәтәанынӡагьы иузыхәышәтәуа, иузымхәышәтәуагьы еилкааӡам. Усоума, уиоума иаҳа изыуадаҩу иара аҿагыланы аԥырҟәара? Убри убасоуп, ииашоуп иара зегьы ишәҳәо. Убри зегьы еилкааны, ари ачымазара макьана, ачымазара ҿыц анцәырҵлакгьы, Убри иаҭахуп, ну, нужно изучать его несколько лет, да. То же самое, как вот единого нету протокола лечения, это нужен индивидуальный подход, но это нужны года. Это нужен год, это нужно два, это нужно три, чтобы изучить это заболевание достаточно, потом все эти побочные явления изучать и уже проводить профилактические меры, вот, меры по предотвращению возникновения этого заболевания. Но чем опасно? Мы сегодня говорим о пандемии. Ну, пандемия — это когда все страны охвачены. Ну, и ещё в пандемии характерно для того, чтобы эта инфекция, она очень быстро распространяется, особенно вирусные, они высококонтагиозные. Высококонтагиозные — это значит что? Значит, узкое какое-то общество, пространство, люди там, скопление людей, и они, вот вирус, процентная вирусная концентрация усугубляется, и люди начинают заражаться. Поэтому мы, когда говорим об инфекционной заболеваемости, прежде всего нужно соблюдать меры предосторожности. Потому что одним лечим мы уже тогда, когда уже человек заболел. Самое главное — это профилактические меры, рекомендации, которые нужно соблюдать. То, что мы не делаем. Мы уже год боремся с этим, это уже на всех уровнях. В нашем районе мы объезжали все административные территории, собирали всех глав администрации, собирали руководителей обществ вместе с депутатами. Но процент от того, чтобы эффективность очень маленькая. Что нам нужно для этого, для того, чтобы довести до сознания людей, просто это вот не понять. И, конечно, вы знаете, заболевания разные бывают, то инфекционные заболевания. Здесь как? Источник, путь передачи, и, значит, нужно нам разорвать цепь. Мы это сделать не можем, и мы никогда с этой инфекцией не закончим, пока мы не будем общепринятые ВОЗовские рекомендации, то, что положено вообще в эпидемиологическом процессе, если мы не будем это соблюдать, у нас, может быть, в мире закончится пандемия, у абхазцев это не закончится. Я не постесняюсь это сказать, я не побоюсь это сказать, потому что нужно учитывать. Ҳрыҳәоит ауаажәлар, шәаангыл, ҳҭагылазаашьа аҳақьымцәа ирыцҳауп ауаа, дара аҳақьымцәа ирҳәеит. Все обращают, и тем не менее ничего абсолютно. Вы совершенно правильно сказали, что вот коллега, то есть, который лежал там, да, может быть, люди говорили, да, недостаточное внимание, да, лишний раз не подойти к реанимационному, то есть, который в реанимации на аппарате лежит. Это вполне возможно. Мы сегодня вот общаемся, мы со своими коллегами, я когда сюда ехала, я позвонила нашему главному врачу Шамба, я говорю: «Лев Арсович, о чём мы будем говорить, когда вы мне поставили какие вопросы?» Кадры. У нас не хватает кадров. У нас нету специалистов. Те, которые были, они исчерпали свои ресурсы. Почему наши медики все болеют? Потому что когда человек, есть понятие вирусная нагрузка на человека в день. А если человек, вот 4 часа, из Уфы бригада приезжала, они говорят: «Мы 4 часа только в день работаем в реанимации. Больше мы туда не заходим». Там уже другая смена, у них вахтовый метод. Да, 8 часов отработали, 4 часа они побыли в палатах, потом они уходят на отдых, и так мы не смогли это сделать. Мы не можем даже сутки через трое организовать, потому что у нас нету специалистов. Так что получается, что когда одни и те же работают, люди устают, иммунная система падает, и человек, конечно, уже заражается. У нас есть и медики, которые уже по второму кругу пошли. Почему? Потому что, и вот просьба такая, что, опять-таки, если у нас в этом плане плохо, с кадрами так плохо, а что нужно гражданам делать? Нужно соблюдать условия пандемии, условия карантина. Чётко идёт расписка, что нужно делать людям. Мы уже, знаете, даже пускали с помощью силовых структур, там милицию привлекали, сотрудники санэпидстанции, что нужно соблюдать, что нужно, как себя вести, какие. Никто ничего не соблюдает. Вот сегодня на рынок я заходила сама лично, ни один человек в маске, ни одного человека не было. Проводятся корпоративы, проводятся вот свадьбы, да, дай бог, чтоб все были, знаете, были свадьбы, мы сами соскучились по нашим свадьбам многолюдным, но, к сожалению, 250 человек собирать тоже нельзя, понимаете? То же самое мы просили вот эти наши традиции, да, обряды, значит, сажать, кушать на поминках, там, делать 40 дней, там, годовщину, делать, уменьшить до минимума, только чтоб близкие были. Это мы говорим постоянно. Мы вот с главой администрации, мы работаем, объезжаем сёла, собираем, мы говорим об этом, ну и всё, и дальше ничего не меняется совершенно. На эту тему мы ещё поговорим по поводу вот, как люди теряют бдительность и вообще вот, уажәы ааигәа абас ҳаицәажәон, ҳара иаҳтәқәа ҳахьеицәажәоз убыс еиԥш ҳазцәырҵит агәаанагара, абри ажәытәӡан убыс ҟарҵон рҳәеит, ажәытәӡан зны аҭаҳмадцәа, нас, иаҳҳәап, абыргцәа, згәамбзиара ыҟамыз, мамзаргьы ахәыҷқәа, ачымазцәа ажәытәӡан иганы ацаҟьа аҟынтә идыршәуан рҳәеит, усгьы ҳзыхәышәтәӡом, абас, ишԥасҳәари, мап рцәыркуан абри гәымбылџьбарала. Уажәы ацаҟьа аҟынтә икаҳажьуам, аха абри ҳара ҳхымҩаԥгашьа иаанаго убриоуп, ҳааигәа иҟоу даҳшаҭаӡом ауп. Даҳшаҭаӡом, абри ҳара иҳалшозар ауеит, ҳцәа ижьыӷәӷәазар, аха ҳааигәа иҟоу дыԥсыҽзар, игәабзиара имамзар, дуашәшәыразар, уи дзалымҵыр ауеит. Убыс еиԥш хәыҷык ауаҩы ишаҭара ҳагхазшәа збоит. Уи атема иҵегьы ҳалацәажәап. Абри иахьа ҳазлалагаз иара ҳефир, Спутник V, ҳазҵаарақәа абри ҳапроблема аӡбома? Автандил Фрикан-иԥа иҟаиҵахьеит абри алаҵа Спутник V ҳәа изышьҭоу. Ҳара уи атәы ҳаздыруам, аха уажәшьҭа ажәабжь ҳзеиҭеиҳәап, ианыҟаиҵаз, ишыҟаиҵаз, насгьы ишинырыз, анырра инаҭама, игәабзиара шԥаҟоу уажәы? Иҭабуп азҵаара исыбҭаз, Анна, бзиара шәымаз еизаз зегьы, ҳтелехәаԥшцәа иҳахәаԥшуа. Нас уажәы Спутник V аҿы уи хәыҷык, нас санцәажәалак ашьҭахь схынҳәуеит. Уажәы исҳәарц исҭаху убриоуп, абри Аԥсынтәыла иахьа аџьабаа збо амедеиҳәшьцәа, аҳақьымцәа, уахгьы-ҽынгьы имыцәаӡакәа ҳажәлар еиқәзырхо, зегь раԥхьа инаргыланы убырҭ иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп, рхәыҷқәа кажьны, рҭаацәа кажьны, рыҩнқәа кажьны, уахгьы-ҽынгьы иҟарҵо уи ахәшьара аҭара даара ицәгьоуп, мышкы зны ахәшьара ҳҭозар акәхап, аха макьана ахәшьара аҭара даара ицәгьоуп. Нас ижәдыруеит, ари аҿкы андәықәла, ақалақь ахада Беслан Федор-иԥа еиҿкаарыла аинфекциатә ахәышәтәырҭа ҳәа иҳамоу, убраҵәҟьа ҳаидтәалан зегьы ҳахшыҩ еилаҵаны иҳаӡбеит, убраҵәҟьа аремонт ҟаҵаны, ичмазаҩхацәоу ирласны убраҵәҟьа ишьҭаҳҵо. Уи даара ирласны иҟаҳҵеит, нас ижәдыруеит, иахьа аинфекциа хәышәтәырҭаҿы 35, 37-ҩык раҟара аднакылартә иҟоуп, нас ауаҩы ақалақь аҿы ижәдыруеит, иаҳа ауаа рацәоуп, 70 нызқьҩык раҟара ақалақь аҿы инхоит. Нас уи ақалақь аҿы инхо рхала ракәӡам, ҳара Гәылрыԥшьынтә ианаарго ыҟоуп, Очамчыра араионынтә ианаарго ыҟоуп, Аҟәа араионқәа рҟынтә ианаарго ыҟоуп, нас ауаҩы дычмазаҩны данааи, ахәышәтәырҭаҿы данарга, уи дырхынҳәын дузышьҭӡом, уи уицхраароуп, уи иахәҭоу зегьы изыҟауҵароуп. Нас апроблемақәа цәгьоуп, ари епидемиаӡам, ари пандемиоуп, пандемиа ҳәа изышьҭоу ижәдыруеит зегьы, 100 шықәса рахь зныкоуп ианрыларҳәо, ари ауаҩы дызшьуоуп иара. Ари аепидемиа иаҳа уи иаҳа ҽакала уазнеир ауеит, ари зегь раҳа еиҳараку ауаҩы дызшьуа абри аҩыза ачымазароуп иахьа. Ари ҳа ҳакәӡам, ари аҳәынҭқарра дуӡӡақәагьы аҿагылан иахьа ақәԥара иаҿуп, аха макьана Урыстәыла хәыҷык ишьақәдыргылахьеит, уаҳа аҳәынҭқаррақәа рҿы иахьа иааиз ҳәа макьана акагьы ҳбаӡом. Ҳара хар ҳамаӡам, Аԥсынтәыла иқәынхо ҳшьапы ҳақәиҭуп. Нас ҳгәылацәа рҿы ҳнеиуеит, аусура ҳныҟәоит, иахьа џьаргьы изымныҟәогьы ауаа ауп, ижәдыруеит, рыҩны итәоижьҭеи руаҭахқәа рҟынтәи адәылҵра азин рымаӡам, Европа уажә ус, Ҭырқәтәыла. Уҳәозар, Ҭырқәтәыла. Нас уи иуҳәаша рацәоуп уи аганахьала. Ҳара макьана ари ҳамаиааиӡац, хәыҷык иԥсыштәу арежим аҟаҵара азин ҳамаӡам ҳара, Аха ҳара иҟаҳҵалакгьы, нас, Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа аԥхьа днаргылан, уахгьы-ҽынгьы абри дазҿлымҳауп, абри дахәаԥшуеит, ҳаргьы ҳаизигоит, ақалақь ахада Беслан Ешба мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә днаган адҵақәа ииҭоит. Беслан Ешбагьы убри, нас, акомиссиа далоуп, акомиссиа ҳаргьы ҳалан, ижәдыруеит, нас, аџьармыкьқәа рҿы афатә ахьырҭиуа, амаҭәа ахьырҭиуа, убрагь даара азҿлымҳара дуӡӡа аҭан иҳамоуп, ақьафурҭақәа, акаҳуажәырҭақәа рҿы сара ирацәаны убри сацныҟәахьеит, иахьагьы ацныҟәара ҳаҿуп. Аха сара убыс сҳәарц сҭахуп, ҳажәлар ахь схы нарханы, ақалақь ахадагьы дахәаӡом, Автандил Сурманиӡегь дахәаӡом, апрезидент Аслан Гьаргь-иԥагьы дахәаӡом, ҳара ҳхы дырны, ҳхы нгәаҳамҭа аӡәгьы дҳахәаӡом, хәыҷык ҳҽаанаҳкылароуп, абраҵәҟьа ишышәҳәаз еиԥш, нас, ачарақәа, аԥсхәрақәа, абзарақәа, нас, ауаҩы даныԥслак, уи ауаҩы игәы иҽанӡамкәа ауп ус дшақәшәо. Аҽаанкылара ҳҭахуп хәыҷык ҳара, ҳмилаҭ шла зламаҷу ала ҳхы ҳахьчароуп, ҳхы ҳахәаԥшыроуп, пату еиқәаҳҵароуп, убыс аноуп алҵшәа бзиагьы анаҟало аҵыхәтәаны. Нас, Анна, вопрос исыбҭаз аспутник V ҳәа, сара убыржәы ааскьа Краснодар ақалақь аҿы ҳаан, ааԥхьара ҳаман, Краснодар ақалақь аиҳабы ааԥхьара ҳаиҭан, Беслан Феодор-иԥа Ешба аделегациа деиҳабын, убра ҳахьнеиз ирасҳәеит, нас, иҟалозар, сҳәеит, иалҵуазар иҟасҵарц сҭахуп, сҳәеит, абри Спутник V. Проблема ҳәа акгьы аҟаӡам, рҳәеит, ҳара иҟаҳҵахьеит, рҳәеит, нас, убри аҭагылазаашьа ҟарҵеит ирласны иҟасҵартә еиԥш. Са сахьнеиз убри Спутник V ҳәа аҟаҵара сахьнеиз аиҳараҩык избаз, абри зықәра 75, 80 зхыҵуаз мшәаӡакәа абас аочеред иқәгылан, зегьы убри авакцина аҟаҵара иаҿын. Нас снарган саргьы иҟасҵеит, сдавление гәарҭеит, егьит, исазҵааит, ачымазарақәа умазма, агәыра анаҟауҵалак, аллергиа ҳәа акыр унаҭома, акгьы сынаҭаӡом, сҳәеит, нас давление гәарҭан иҟасҵеит, 6 секунд роуп убри аамҭа ахьагаз, амала, рҳәеит, 40 минуҭ утәароуп, рҳәеит, иаразнак уцар ҟалаӡом, рҳәеит. Бзиоуп, сҳәан, сылдәылҵын, сцеит сара уахь, аппарат аан, аппарат сагхар ҟалаӡомызт, уи анаҩс 5 асааҭ шьапы сықәгылан. Уаԥсыуами, аԥҟарақәа еилаугоит. Аиеи, изхысҳәаауа, иахьа 7 мшуп абри авакцина анаҟасҵа ашьҭахь, иҵегь иаҳагьы сыӷәӷәахашәа схы збо. Нас сара убри рзы агәаанагара сымоуп, уи аԥхьагьы сҳәон, ҳара макьана аамҭала ҳзыхьчо абри авакциноуп, уи ацәшәара аҭахӡам, уҩыза аҭагылазаашьа анҳау, иҟаҵатәуп ҳәа убыс сгәы иаанагоит сара абри авакцина. Аурыс ивакцина аӡәгьы дамшьӡац, макьана аӡәгьы иԥырхагамхаӡац, Европа усгьы иҟоу жәдыруеит, Америка иҭрыжьыз, уи ауаа ахьашьқәаз ауп, Африка идәықәырҵан, уа ауаа шьит аҳәынҭқаррақәа рҿы, аурыс итәы зегьы ирҭахуп, иахьа 40 аҳәынҭқарра рҟынӡа аурыс ивакцина архәарц рҭахуп, рхы иадырхәарц. Артемон Гиви-иԥа, шәара зегь раԥхьа днадгылан, абри сызҵаара шәара шәахь исымоу убриоуп, абри араионқәа рҿы ҳазлацәажәоз аԥсуа ҵасқәа ҳәа ҳзышьҭоу, нас ачарақәа ибзиоуп, ианбанӡаԥшуеи ари ковид, шықәсык аума, 10 шықәсоума ҳаԥсҭазаара иалымҵыргьы ауеит, нас аҭаацәара аԥырымҵар ауама аҿар, аха хәыҷык иаҳа иаармаҷны ачарақәа зныказ иаанкыланы иҳаман, еиҭах ҳалагеит дырҩегь. Иҩбахаз, иаҳҳәап, аԥсрақәа аныҟоу, аиныхра ҟаҳамҵар иҟалои, иаҳҳәап, абыржәы нас згәабзиара уашәшәыроу ҳаарызхәыцны аамҭак азы ҳаҟәыҵыр, уажәы ааигәа ҳара Ҷлоу ҳаҟан, коллективла ԥсрак аҿы, урҭ зҿы ҳаҟаз арыцҳара ду иақәшәеит, алшарагьы рыман аиныхра ҟарҵартә еиԥш. Аха иҟарымҵаӡеит. Ҳаргьы иеидгылазгьы абри еибаҳҳәон, ауаа ршаҭеит, ауаа ирызхәыцит ҳәа. Убрахь иауама, шәрылацәажәахьоума, анкьа зны ишәгәалашәозар, Багаԥшь ихаан уи усҟан даҽа усын, аҽкы чымазара ыҟаӡамызт, аха абарҭ араионқәа рхадарацәа ауаа ирылалан иааныркылон абарҭ ачара дуқәеи, аԥсхәрақәеи, аԥсрақәеи. Шәара шәгәы иаанагои? Ну, ҳәарада, аиаша азыҳәан азҵаара даараӡа. Абри нас иара ачымазара аныҟала, нас ижәдыруеит, акарантин, нас имҩаԥысуаз аусқәа егьырҭ араионқәа рахь, нас еиԥш, нас ҳа ҳраион аҟынгьы иахәҭаз, ишахәҭаз, иахьынӡаҳалшоз ҳақәныҟәон. Ҳәарада, иара убысҟангьы иаҳа ачымазара ҿкны ианыҟаз, иаҳа ауаа рацәаҩны ианычмазаҩхозгьы, Иара абриаҟара, нас, ақыҭа хадацәа, нас, ҳрацәажәон, ҳауаажәлар ҳрацәажәон абри агәаҽанызаара, иара убыс ишыҟазгьы аилагарақәа, абра шәызлацәажәоз аусқәа аилагарақәа ахьыҟалоз ҟалон, нас, ицәыҵагәан маӡала, нас, ауаҩы, ҳәарада, нас, идунеи иԥсахит, нас, ҳа ҳаԥсуаа аԥсуа ҵасла, нас, умнеиргьы амуазар акәхап, аха зыда ԥсыхәа убранӡа инагатәуп аҭагылазаашьа, иара иахьагьы уи ачымазара ҳалҵны џьаргьы имцаӡеит, ара иҟоуп, маҷк ҳаҽҳарԥсыҽзар ҟалап еиқәтәазшәа анаҳба. Иахьа иузыхмырԥо убри аԥсроуп ауаҩы, нас, ԥсуаҵасла анышә даҭатәуп, аха иаҭахӡам иахьала абарҭ аиныхрақәа рымҩаԥгара, ауаа еизганы еидыртәалан, нас ҳара ҳҵас шоу аӡәи-аӡәи ҳаицәыԥхашьоит, убра аԥсра аҟны изыхәҭоу днанамгар ауам, убри дрыԥхашьан убра ддыртәарц иалагоит, уа ичмазаҩ аӡә дтәазар, нас аҿкы убрантәи убыс-убыс ицо аусқәа роуп, абри ҳаԥсыҽра иааҳарԥшыз ауп. Вот, ишәзаазгоит абыржәы, нас, игәы иаҳхысыз аҭыԥантәи алхрақәа рҟны, ашьҭахь ҳара ԥшьба ашкол ркытәыс иҳақәшәеит аамҭала, иахьагьы ҳраион аҟны ҩ-школк акарантин аҟны иҟоуп, аус руӡом. Нас ақыҭа, абыржәы Аҭара ақыҭа уҳәозар, изыхьуаз аӡәы, нас акомиссиа далахәызма, убра алхрақәа ахьыҟаз днеима, 20-ҩык, 30-ҩык рҟынӡа қыҭак аҟны мацара, нас уа, нас абольницагьы иаднагалаз ыҟоуп, ус нас иԥсыҽны изхызгогь ыҟоуп, аха изхысҳәаауа, иарбанзаалакгьы аус ҳара, аӡәгьы, ҳара уи амилициа ргыланы, ҽаӡә днаганы уи ауаҩы инкылара аус даараӡа иуадаҩуп, ҳара ҳхы ҳдыруазароуп, агәаҟра ҳақәшәазаргьы, иара агәаҟра иақәшәаз ихаҭа аԥшәма ихдырра, абри ауаа ахьимырчмазаҩыша иахьа иҟоу аҭагылазаашьа еилкааны, убри дахәаԥшны дазнеиуазароуп. Иара ачарақәа ҳәа шәызҿугьы, ҳәарада, нас уи аԥсҭазаара аҟны иҳазнымкылозар акәхап ари ачымазара, нас, аха иаҳбоит, иаҳдыруеит ахәшәгьы, нас авакцинагьы ыҟоуп, убригьы, нас, ихәарҭоу усуп. Ԥсыхәа ахьынӡамоу иахьала, сара усазҵаауазар, иара иҳамоу абри акарантин иадҳәалан иҳамоу аусқәа рԥсыҽра аасҭа сара иҵегь ирыӷәӷәазар ҳәа ус еиԥш агәаанагара, иара абри ашкол хәыҷқәа ашкол ахь ианцозгьы, усҟангьы ус еиԥш ҭагылазаашьак сыман, ҳахьцәажәоз, ҳахьеицәажәоз, ҳахьеилацәажәоз исҳәеит, даҽа ԥыҭрак ҳаԥшыр, маҷк еиӷьын ҳәа, иҵегь иҭышәынтәалаанӡа аҭагылазаашьа, иҵегьы маҷк иԥсыҽхаанӡа, аха нас арҭ ахәыҷқәагьы, нас ари ашкол шықәсык инацны ашкол ахь имцаз ахәыҷқәа, урҭгьы апрограмма иахьӡар акәын, егьин, нас уа иаҭаху, нас еиҿкаан ашколқәа, иахьагьы еиҿкаауп, иара иаҭаху, нас абри асанитартә нормақәа ирықәшәартә еиԥш, аха ҳахьынӡазыҟаҵо ҳашколқәа уи ԥсыхәа ахьынӡамам, акы еиқәҳаршәақәеит, аха иара зынӡа шәага-зага анормақәа зегьы ирықәшәо ҳқыҭа ашколқәа роума, егьырҭ ақалақь аҟны иҟоу ашколқәа роума, аҟаҵарагь даараӡа иуадаҩуп, аиаша азыҳәан. Уи, ҳәарада, ацхыраара ӷәӷәаны аҳәынҭқарра аганахьалагьы иҳарҭеит, иахылаԥшуеит, аха иара ус ишыҟоугьы ишәасҳәазоуп, абыржәы ҩ-школк макьана акарантин аҟны иҟоуп, иҭымҵӡац, нас ахәыҷқәа, арҵаҩцәа абас ачымазара ахьрыдырбалац. Убри аҟнытә адуцәа, ҳахдыруеит. Аиҳабацәа рахь дшынрымкыло, аԥсрақәа, ачарақәагьы ауаа рацәа ахьеизырго, ахәыҷқәа ҵарадыррада иаанхар алшоит. Абригьы, абри амацара азхәыцра аҭахыми? Ауадаҩрақәа зегь ҳара ҳхы иазцәыраҳга ауп, маҷк ҳхы наҳкылар, абарҭ ачарақәа, аԥсрақәа, аԥсхәрақәа, уаҩы зыдунеи зыԥсахыз иԥсахит, уи иԥсы ҭанаҵаӡом. Иҵегь ауадаҩрақәа цәырҵуеит дара аҩнаҭала, нас, даргьы чмазцәахар ауеит, аиҳабацәа ыҟоуп, ахәыҷқәа ыҟоуп. Но ҳалшарақәагь шыҟоу жәдыруеит, ҳбольницақәа зегь, нас, абыржәы Гәдоуҭатә шәалацәажәон, Аҟәатә шәалацәажәон, Очамчырагьы абыржәы 12-ҩык, 27 аҭыԥ ахьҳамоу, 12-ҩык ауаа иахьа иҭәуа иалагама? Еиҳа-еиҳа ацлара иаҿуп, ус еиԥш иҟоуп аҭагылазаашьа. Абри маҷк, нас, ашкол ахь ҳанца, алхрақәа анымҩаԥаҳга, егьи хәыҷык ҳашьцылан, абри ачымазара ҳашьцылан, иара сабрадоума, егьиума, убырҭгьы ҳхы ҳамҵо аҟынӡа ҳнеит, ара ииашаны иазгәашәҭеит аџьармыкьа, иара Аҟәа уалалар, иара ҳақалақь аҟны акәзаргьы, аӡәгьы, аиаша шәасҳәап, иаахтны изеицаҳамҳәо, иахьа нас абарҭ ашколқәа рҟны егьи, нас абри, нас ԥсыхәа ахьынӡамоу асанитартә нормақәак ирықәныҟәоит ҳәа, егьи зегьы акагьы ыҟаӡамызшәа, абас ҳресторанқәа, ҳкафеқәа, анцәа ила, нас ҳа ҳраион аҟны, уи уажә сҳәашьа хәыҷык иԥшӡамзар ҟалап, аха нас уажәы акурорт Иахьшәымам шәара ишәзеиӷьхама, иахьала абри ачымазара аӷарра ҳзеиӷьхеит, аиаша азыҳәан, убри ачымазара аганахьала, избанзар, нас, ус аԥсшьаҩцәа рацәаҩны ҳраион аҟны, нас, уажә Гагра ишыҟоу, Пицунда ишыҟоу, ус еиԥш иаҭаауа иҟаӡам, имаҷуп аԥсшьарҭа ҩнқәа, акы-ҩба роуп, иара акрыфарҭақәагь убас ауп. Маҷк убри аганахьала убри ҳаиқәнархазар ҟалап ҳара ҳраион аҟны хықәкыла иугозар. Иара убыс ишыҟоугьы, нас ҳабольница аҟны аҽыхәышәтәра, уи нас уа Очамчыра араион иатәу акәӡам, нас аҭыԥ Аҟәа ианыҟамлалак, уахь арантәи инеиуаз дҟалон, Тҟәарчалынтәи, Галынтәи зҳәаз еиԥш, абас еиԥш иаднагалоз, абри астационар ҳәа ззырҳәо аҟынтә, нас убра ишьҭаз 350-ҩык рҟынӡа нас убраҵәҟьа ирхәышәтәыз ишьҭаҵаны. Ну, аҳақьымцәагьы, аиаша шәасҳәап, абри ԥхьангьы ишәҳәон, иаҳҳәоит, иҳаркароит урҭ ауаагьы. Ну, ҳара ҳхы ҳаздырӡом, ҳхы мҩаԥгашьа ҳақәшәаӡом, ҳчарақәеи ҳаԥсхәрақәеи, дара уахы-ҽны рҭаацәа рбом, аибашьра рзыҟалазшәа, абас еиԥш, нас, рџьабаа закәу ижәдыруоуп. Аиашаз убри ҳара ҳраион аҟны ахәышәтәырҭа, абри иара октиабр 1 азы, нас, ауаа шьҭаҵаны, егьи, нас, уанӡагьы ирыдыркылон ахәышәтәра, егьи имҩаԥыргон, аха ианҳадырҵаа абас еиԥш, сара абарҭ ҳҳақьымцәа абри аҩыза рылшоит ҳәагьы, аиаша азыҳәан, иџьоушьартә, ирылымшозгьы рылдыршеит. Уа, нас, ари аинфекциа аганахьала аус зуа уи иахәҭоу, нас, азыҟаҵара имазароуп урҭ рҩызцәа, егьи, нас, ҳраион аҟны ус еиԥш иҟамызт, аха лара иахагылоу, дназлоу абарҭ рколлектив еидкыланы, егьырҭ аусқәа зегьы ааныжьны, абарҭ ҳауаажәлар рыхәышәтәра иаҿын. Ну, маҷк рџьабаа пату ақәаҳҵароуп. Абра маҷк сара схаҭа сҿырԥштәы иҭасҳәоит саби сареи ҳаицәажәара. Ну, саб ақыҭаҿ дынхоит, саннеи, сан лҳәеит, абри аҽеибыҭара даҿуп, лҳәеит, абра џьара компаниак ыҟоуп, дымцар иуам, лҳәеит. Уара, акомпаниахь ушԥацо, аковид ыҟоуп, сҳәеит, уара уқәрагь, нас, уи уажәы дбырг дум, аха уеизгьы, нас, уқәра ыҟоуп, уара уашәыроуп, иухьыр ауеит, сҳәеит, уҽаанкыл, умцан. Сышԥамцо, ԥхашьарами сымнеир, саб ихьӡгьы сҳәахьан, дмааит ҳәа рҳәоит, иҳәан. Сара сшәазҵаар сҭахуп, Едуард Какьа-иԥа, нас, аԥсуара аҵасқәа ртәы жәдыруеит, аԥхашьареи ахьымӡӷи ртәы жәдыруеит. Иаҳҳәап, убыс ауаа ахьеизо умнеир, ԥхашьароума, ус, иаҳҳәап, згәабзиара уашәшәыра уаҩы уара уҟынтәи ачымазара ихьны, анцәа иумҳәан, иԥсҭазаара далҵыр, уи ԥхашьараӡами? Аԥсуаа ажәаԥҟа рымоуп, ухы иазумуа уаӷа иузиуӡом ҳәа. Ҳара иахьа ҳҭагылазаашьа шаҟа ҳмаҷу, изызхәыцтәу иахьа абри ачымазара ҵысит акәымзар, ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа, ҳҳәынҭқарра хәыҷы аҩныҵҟа убриаҟара апроблема ҳамоуп, иџьоушьаша. Ҳбызшәа еиқәхома наунагӡа, ҳәынҭқаррак ҳаҵас ҳаиқәханы ҳҟалома? Анахьхьи нырцә итәоу аамҭак азы уахь иагаз ҳзааго аҭагылазаашьа абри ҳхагылоу ҳбираҟ хыхтәыс иҳауама? Ирацәаӡоуп, аха ари аҩыза аҭагылазаашьаҿ ас еиԥш ыҟоу узалацәажәом, аха иара ҳгәы иҭами ус анакәха, ҳәара аҭахума иахьа ҳажәлар абжьы аԥшыны еиԥшымкәа, рхы-ҳаҭыр ақәырҵароуп, аӡәи-аӡәи ҳаҭыр еиқәырҵароуп. Сара абарҭ амшқәа иахьагьы абра смааир ҟалон, сара исзааигәоу исҭаху ауаа, зынӡаск изыхьуаны ицәырзымгоз ауаа ыҟазаап. Уи илашәымҳәан изышәҭаху егьи ҳәа. Уара илоуҳәаӡом, аха лмоҭа акриҿалҵоит, ихәы ҟалҵоит, шаҟаҩы ишԥаҟашәҵо ҳәа убра са стәала саӷьит. Ирацәоуп иахьа абри ачымазара зыхьуа ицәырзымго ауаа. Насгьы дара рхаҭақәа ирҳәаӡом. Рхаҭақәа ирҳәаӡом, ицәырыргаӡом абри. Уи еиԥшны ирыхьӡом, аха ара иалацәажәеит, ари амедицина дадҳәалоуп. Са схаҭа избоит, анкьа еиԥш схы збаӡом. Уажәы-уажәы исхашҭуа, абри аҩыза аҭагылазаашьа аҟны. Ари ус иҳацрыҵны ицо акы акәӡам. Ус анакәха, ҳара ҳажәлар абри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟоу, аҳәынҭқарра аџьыба, иахьа ижәдыруеит, нас, абриаҟара ныхтәыс иҟалеит. Акгьы анҭам, ҳара даараӡа ҳҳаҭыр ақәаҳҵароуп, аӡәи-аӡәи ҳаҭыр еиқәаҳҵароуп, аиаша шәасҳәап. Иахьа ҳхымҩаԥгашьа, ҳхымҩаԥгашьа. Ну, ҳара ҳаԥсуаауп, иаҳҭахгәышьоуп, аԥсгьы иԥсы изша ҳдыруан, уи иаҵасу ҳдыруеит, зегьы ҳдыруеит, аха иахьа уи иаамҭа ҳҭагылам. Сгәы иаанагаӡом ҳара абарҭ аԥсуаа абри зегьы ҳахьны ҳаԥсыргьы зҭаху ҩнуҵҟатәила ирацәазар ҟалап, аиаша шәасҳәоит. Ҳадгьылоуп зегьы ирҭаху, уи иҟан ианакәзаалакгьы ҟалоит, иагьа бзиа ҳарбозаргьы. Аӷа ицас аҟынтәи ҳәагьы аӷа даҟами, нас иахьа адунеи даҽак ҭагылазаашьак ыҟоуп. Иаҳҳәаӡом, аха иаҳдыруа ыҟами, убри аҟынтә иахьа аӡәи-аӡәи ҳаидгыланы, ҳаҭыр еиқәҵаны, абри ҳҽаанаҳкылароуп. Ауаа, даҽакы ҳазхәыцып. Ари иара ус абас ауаа ирыдҵаны ауаа ишәхароуп ҳәарагьы иашаӡам. Иаҳгәап ахәаахәҭраан. Аҿырпы ҳарҭоит. Сара уажә абри сангыла ашьҭахь, аҿырпы исырҭо еизго, еизго, аспирт алаҭәан егьины, абна џьа снеир, ҽак аумхәар ауам, џьа унеиуеит, џьа мҩахыҵуеит, бензинк умашьына иҭоуҭәоит. Иахьынӡауцәыбналоит, аха зегь акоуп, умнеир ауӡом. Ԥсыхәа ахьынӡамоу, ачаи зҭиуа лнапы перчатка ахам, уи ани изӡыз инапы иахам. Иахьа ҳәарас иаҭаху зегь акоуп, абри ҳара иаҳцәыӡыр абыржә иааиуа, абри иаараны иҟоу атуристцәагьы, ҳҳәынҭқаррагьы џьыба ҭалом, ҳҩацәаны ус ҳҟалар ҳәа сшәоит. Уи ауп егьырҭ, нас, аҳәынҭқарра дуқәагьы ирҭаху. Убыс ҳҟамларц азыҳәан, даараӡа иара аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра аҭахуп, игәаҭатәуп ахәаахәҭырҭақәа, ареидқәа ҟаҵатәуп. Ҳара иара ауаажәлар апалатаҿы абри хынтә аиԥылара ҟаҳҵахьеит. Хынтә, абри азыҳәан. Абыржәы еиҭа ҟаҳҵап ҳәа ҳаицәажәеит. Атуризм ахадацәа зегьы наганы абыржәы ааскьа ҳаргьы аицәажәара ҳаман. Ԥсыхәа ахьынӡамоу, аӡәи-аӡәи ирыцҳаибашьан иахьа. Иаабап уара, иабанӡацари? Ма иара аанкыла, ма ҽыԥсып, ма ҽадазтәыз дыԥсып ҳәа аԥсуаа ирҳәалоит еиԥш, акы ҟалап уара, абас ҳашԥацари, сара? Ирыцҳауп урҭ, аҳақьымцәа рыцҳахеит, ҳажәлар рыцҳахеит. 220-ҩык ауаа изакә уааз иԥсыз, ҳҿахәы Москва инаганы изҳәаша, аҵара ду змаз, зыԥсадгьыл азыҳәан иқәԥоз ауаа. Закәыз иахьа ҳаԥхьахьоу, аха акгьы анамгошәа, ус иахәнауеишәа абас ҳхәыцра ҳазҵысит. Абри зегьы шьцылароуп. Абзиабара шьцылароуп, аӷьычра шьцылароуп, аԥсра шьцылароуп, зегьы ҳашьцылоит. Ари маҷк ҳаҽнаҳамкылара иԥшӡоу ахь ҳкылнамгар ҳәа сшәоит, ҳара ҳаиԥш иҟоу маҷ амилаҭ даара иҳацрасыр ҟалап иӷәӷәаны. Акы ишышәҳәаз еиԥш, нас аҳақьымцәа рыцҳахеит, рҟәаҟәа иқәырацәахеит. Иҩба, ахәыҷқәагьы, ахәыҷқәа ҵарадыррада инхар, нас уи зызҳауа абиԥарами уаҵәы аҳәынҭқарра ныҟәызгаша? Ишышәҳәаз еиԥш, ашколқәа ахьадыркыз ыҟоуп, аклассқәа ахьадыркыз ыҟоуп. Аԥхьа ианцәырҵыз иара абри аҿкчымазара ахәыҷқәа 10 шықәса рҟынӡа ирыхьӡом ҳәа рҳәон, исгәалашәоит. Уажәшьҭа, иахьынӡеилыскаауа ала, ахәыҷқәагьы ыҟоуп ачымазцәа. Но ещё в мае месяце британские учёные, значит, они прогнозировали, что дальше будут болеть дети, что вот именно через некоторое время, когда пойдёт вторая, третья волна, где-то у нас сейчас это вторая волна, и будут болеть дети, что у нас и получилось, потому что и дети в основном, как и прогнозировали, в основном у них кишечная инфекция, по типу кишечных инфекций, по типу ротавирусной инфекции, потом поднимается температура и так далее. У нас тоже закрыты школы, мы закрыли школы, мы две школы закрыли, вот сейчас одна открылась, другая закрылась, и классы по четыре, по пять классов закрыты. Это вот что я бы хотела сказать. Ну, не знаю, понимаете, как донести до сознания родителей, как донести до массы нашей. Ведь практически мы вот анализ когда делали, уже вот так получается, потому что нервничаю, потому что уже столько сил затрачено на всё это, по пропаганде, по санпросветработе, лично вот в нашем районе всё это. Вы понимаете, что у нас школа год была закрыта практически. У нас школы были закрыты год. Мы закрыли школы в 19-м году. Ковид-19, он и то и называется, что в декабре, в ноябре уже был этот ковид. Потому что, судя по тяжести течения и по статистике, что у нас даже вот 40 пневмоний только было в Гудауте, это уже шла инфекция. У нас с декабря 19-го года эти школы были закрыты. И вот год практически, в сентябре немножко пошли дети в школу, потом мы опять закрыли эти школы. Так что мы хотим вообще иметь? Мы хотим, и родители это должны знать, и с мамами так разговариваю. Вы что, хотите необразованных? Ҳа ҳазламаҷу ала, аиаша шәҳәеит, ҳа ҳазламаҷу ала, каждый должен быть образованным. Понимаете? Потому что не получается. Сейчас вот уже абри ҳаӷацәа, ҳҳәынҭқар, атәым ҳәынҭқар аҳақьымцәа ишԥараӡоу, ишԥаддырҵо? Урҭ англыз бызшәа рдыруазароуп обязательно. Урҭ каждые 3 месяца ицоит астажировка, ицоит Франция, ицоит по направлениям, Израиль ицоит, ФРГ ицоит, в зависимости от профиля. Ҳаргьы убас ҟаҳҵароуп. Аҿырԥшыга ҳаҳәынҭқарраҿы аздравоохранение нышьақәгылам, уи акы иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Абыржәы ҳарҭ асправкақәа раҳҭоит, рызегьы ицо, химиа ҟазҵо, онкологиа, гемодиализ ираҳамҭо. Сара убас сгәы иаанагоит, ԥсышәала, урысшәала исҳәар сҭахӡам, абригьы, егьырҭгьы ҳчымазаҩцәа, ҳауаажәлар зегьы чмазаҩушәа, убас сгәы иаанагоит, убри зегьы ургәамҵуеит, уигьы ҳаргәамҵуеит ҳақьымцәа. Егьирахьгьы иаҳбоит аҟазаашьа шзеиԥшроу. Ҳара ус абри первые московские бригады врачебные, что приезжали, мы общаемся с ними, Сеченовский университет был, и мы с ними когда общались, он говорит: при вашей плотности населения практически заболеваний не должно быть. У нас очень маленькая, да, Сухуми до 80 тысяч, ара ауаа, нас больше скученность. Ҳарҭ ҳақалақьқәа рҿы имаҷны, имаҷуп ауаа. Вот если по улицам пройти, потом ақыҭақәагьы Уажәы усҟак ақыҭақәа рҿы ирацәаҩуп, ақыҭақәа рҿгьы ирацәоуп, уа избаху, ана ҳарҭ астатистика ҳгоит. Вот иахьа аԥсра мҩаԥымси, убра рызегь амаҵ зуаз, урҭ аҿымҭа вспышка иалагоит. Амаҵуцәа. Уи иааиз дцеит, предположим, егьырҭ имеицәажәо, ахәы иҟарҵоит, ачанах раӡо, ихы раӡо, урҭ зегьы имеицәажәо, убри зегьы убас игәаҳҭахьеит астатистикаҿы. Нас абри новогодние праздники, да, когда прошли, у нас такой подъём заболеваемости от корпоративов пошло, что в Саратове была суточная заболеваемость Саратова была такая же, как у нас в Абхазии. Ну, можно такое вот вообще себе представить? Конечно, это нонсенс, поэтому вот иҳәеит ус профессор иҟаз, вас погубят ваши вот эти традиционные обряды. Потому что Дагестан иҟан дара, Дагестан же вспышка была, с похорон всё пошло. И поэтому вот как-то, если бы мы соблюдали бы условия карантина, условия пандемии, всего, что нужно? Масочный режим, не проводить все вот эти мероприятия, не проводить. Ауаҩԥсраҿы днеиуазаргьы, дынрыдшшыланы, днықәҵаны дцеит, атәара аҭахӡам. Уи зегьы ҳҳәахьеит, нас. Уи зегьы ус ҳгәы иаанагон, что уи, нас, ауаҩԥсы данԥслакгьы разныкала иузыҟаҵаӡом, иузыԥҵәаӡом убри аус. Уаанӡа ҳрылацәажәап ҳәа. Усгьы ҟаҳҵеит, ҳцеит, аглавагьы ҳаицны, ҳазегьы ҳцеит, ақыҭақәа зегьы ҳрылсит. Ҳҳәеит, ҳара иаҳҳәаз ҳа иҳаҳаит, ҳақәгьежьны ҳаит, дара зҿыц иаҿуп. Иԥсуа дыԥсааит, инхо ҳанхааит ҳәа ҳҟалан. Ну, эгоизм большой. Просто такое какое-то отношение непонятное. Конечно, сара иахьа сгәамҵыргьы ҟалоит, убас, нас, ҳаицуп, ҳарҭ ҳақьымцәагьы, алечебникцәагьы, мы в тесном контакте работаем. Сара избоит изрылымшо. Ауаҩԥсы, даже ҳақьымцәа рхаҿсахьа иҩашьахеит. А одни и те же люди. Ну не могут, это не бесконечно, понимаете? Всё, шьҭа иҳалшаӡом, иҳәеит. Шьҭак исылшаӡом, иҳәеит. Ҳара ҳаглавный врач абри иалагеижьҭеи, убри аҷкәын, он исключительно хирург. Убри аҷкәын вообще икабинет аҿы дыцәоуп уа. Асааҭ 2 рзы унеир, по красной зоне ходит, проверяет, кому что дали, вовремя дали или нет. Это невозможно. Это нужно что-то делать и что-то останавливать. Как это сделать? Ну, понимаете, в одной, мы же, когда начинаем говорить, а вот там, значит, в другом районе, это должно быть всё сверху вниз идти, и у всех одна цель, задача должна быть. Вот когда что-то же мы говорим, в первую очередь я в своей работе всегда так ставила. Что-то когда делаешь, цель, задача. И окончательный результат должен быть. Без этого мы ничего. Ҳалаганы ҳаҟәыҵо, Аҟәа инаркны Галанӡа, Аҟәа инаркны Ԥсоунӡа, убарҭ зегьы иаҳҳәазароуп, иҟаҳҵо ҟаҳҵозароуп, не должно быть заднего хода. Вот убас уажәраанӡа убас цәажәарақәак ҳаман, убас сҳәеит сара. Ауаҩԥсы кы даналаго, убас вот были такие моменты, что мне приходилось закрывать объект без права на открытие. Да, вот он стоит. Я всегда так ставила, так нужно ставить цель, задачу, а смогу ли я сделать, а кто за этим стоит, это всегда нужно так подходить. И поэтому здесь тоже ақьаад абри ануҳашьҭлакгьы, убри ақьаад иану зегьы апунктқәа ҟаҳҵароуп. Иаҳзыҟамҵозар, иара иҭҳамыжьроуп. Убасоуп уи, насоуп ауаажәларгьы, Анна, насоуп ауаажәларгьы, ари ирҳәан иҟарымҵаӡеит, уи баша ирҳәеит, уи есымша убас ирҳәалоит ҳәа, убас нужно всё построже, нужно жёстко. И по-другому у нас не получается. Еилыскааит шәара шәгәаанагара, даҽа темакгьы ҳалацәажәар сҭахуп. Ари ахәышәтәырҭақәа ртәы ҳҳәеит, аҳақьымцәа ртәы ҳҳәеит, ацхыраара ласы аусзуҩцәа. Урҭгьы рҟәаҟәа иқәу, урҭ рнапы иану аџьабаагьы даараӡа ирацәоуп. Шәара ковид зыхьуа ачымазцәа рыҩны шәнеины ахәышәтәырҭахь ижәгозар акәхап, шәара шәусзуҩцәа русуратәыгьы еиҭашәҳәар сҭахын. Уи даара ихьанҭоу усуп, ацхыраара лассы аҟаҵара, амҩаԥгара, избанзар ахәышәтәырҭахь уи даныхьанҭахалак уи дугоит, аха ихьанҭамхазгьы аҩны ацхыраара зҭаху урҭ еиҳахеит. Урҭгьы аҩны досу ҭаацәак аӡә дыҟоуп, иаҳҳәап, ауаҩы агәыр илаҵатәызар изылшо аҟаҵара. Иҟоуп, урысшәала уҳәозар, одинокийцәагьы. Уи еиԥш иҟоуп социальные слои разные ҳәа иуҳәозар, ауаа аԥсыра ақалақь аҿы инхо, убырҭ зегьы ацхыраара рыҭатәуп. Иара ичымазарада дшыҟоу ала ахәышәтәырҭахь игара аҭахӡам, уи аҭагылазаашьагьы ус иҟан, дугарц уалагаргьы аҭыԥ аныҟамыз. Убри азыҳәан аҩны дынхо. Аҩны дынхеит ҳәа ушьҭа ус дынужьыр ауама, дуаҩԥсыми, ацхыраара иҭахыми, урҭ ауаа, ус ичмазаҩыз, аҩны инханы иҟақәаз, мышк хынтә-ԥшьынтә ианасуаз аҟан. Ианар азыҳәан аҩны ҳазхәаԥшуаз 102-ҩык ҳаман, ианар абри ашықәс ҳазҭалаз. Убырҭ шәазхәыц, мышк хынтә-ԥшьынтә ианаԥхьа, ушьҭа ишәыԥхьаӡа шаҟа вызов ҟалоз. Убырҭ зегьы-зегьы рыҩны унеины, агәыр ззаҟаҵатәу агәыр изаҟаҵан, нас абри ихы шымҩаԥигаша, абри дацәымшәакәа, абас иҟаҵатәу ихәшәқәа зегьы еиқәшәома, изызнаҳгоз ахәшәқәа, ҳа ҳсотрудникцәа, ҳа ҳусуцәа абри одинокийцәа излымшоз ирзаахәан ирзыргон. Уи зегьы аҟан. Уи азыҳәан ацхыраара лассы знапы алаку иахьа аколлектив, ус ахьызуа саргьы, иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит, ргәы камыжьӡакәа абри ҳажәлар иахьа изҭагылоу, хәыҷык ҳиашамкәа ҳхы мҩаԥаҳгозаргьы, убри иахьымԥшкәа, рус ргәы камыжьӡакәа иахьагьы анагӡара иахьаҿу азыҳәан еиҭах иҭабуп ҳәа расҳәоит. Нас сара ацхыраара лассы аганахь абас салацәажәоз хаҭала исҭахуп исҳәарц, абра Автоафрикан иԥа ишиҳәаз еиԥш, Беслан Ешба ақалақь ахада хаҭала ҳа ҳазду Аҟәоуп, Аҟәа ақалақьи Аҟәа араион зегьы-зегь абри ҳнапаҿы иҟоуп ацхыраара лассы амҩаԥгара. Убри азыҳәан ҳусураҿ ахәшәқәа ҳҭахуп, ҳусураҿ асабрадоума, акостиумума, убри зегьы-зегь иаҳҭахыз убыс запасны иаанханы уажәыгь иаҳзышьҭоуп ирацәаны. Убриаҟара ақалақь ахада ус ицызуа абра Африкан иԥа абра дгылоуп, убырҭ зегьы-зегь рыбзоурала, зегь рыла ҳаиқәдыршәеит, ҳаивҵадмырхаӡеит, уи аԥхьа иргылан иуҳәозар. Уи аамышьҭахь уи зегьы ҳаргьы ҳгәы шьҭнахуан, уи зегьы анҳау, ҳгәы камыжьӡакәа иахьагьы иаҿуп аусура ауаа, иашоуп, икарахеит. Шаҟа ирҭаху рҭаацәеи дареи зеибабаӡом, рхәыҷқәеи дареи зеибабаӡом. Аԥсҭазаараҿы аусурада уҩны узла, угәыла зҳәаз еиԥш аусқәа рацәаны зегьы-зегьы иҳамоуп, иҳацуп. Убырҭ зегьы-зегьы ҳхы ҳаршьҭит, уаҳа ԥсыхәа аҟаӡам. Избанзар, урҭ зегьы, арҭ зегьы неидкылан уахьӡаӡом. Убри азыҳәан ажәлар рахьгьы схы рханы исҳәарц исҭаху, хәыҷык апату еиқәҵара абри иахьа хәыҷык иаҳцәыӡуа, иаҳшәазбоит зегьы, саргьы схы налакны исҳәоит зегьы, ҳазегьы ҳзыҳәан аламыс закәу, апату закәу, убри зегь ҳцәыӡуа ҳалагеит хәыҷык, аԥсуара ҳәа иныҟәаҳго, шьурҭ егьа ԥсуараӡам. Са усазҵаауазар иахьа, аԥсуара уи аԥхьа иргылан аламыс ауп, аиҷаҳароуп. Уи иахьа ианааҳмырԥшы, аиҵбы аиҳабы данимеиҷаҳа, аиҵбы дымхәыцӡакәа, аиҵбгьы уи зынӡа хәыҷык итәы акы иззеилымкаауа акәӡам исҳәо, аиҵбы ҳәа исҳәо, ушьҭа дыстудентуп, дхаҵоуп, дҭыԥҳауп ҳәа ҳазхәаԥшуа аҿарацәа, хаҵа ицо аҳәса аазго иахьа. Уи зегь бзиоуп, иаҳҭахуп иаҳбаларц, ҳаргьы ҳалахәызарц, аха абарҭ зегьы-зегьы иахьа, жәаха избон, 50-ҩык раҟара аҿарацәа аҭаца дыргон, аҭацаагацәа игәыдибакыло, идныҳәало абас еидгылан. Иаҳҳәап, убра аӡәы заҵәык ихьуан. Дара 50-ҩык раҟара абас игәыдибакылон зегьы-зегьы апату дара ртәала еиқәҵаны иахьыдеиныҳәалоз убра, аӡәы ихьуазар, егьырҭ зегьы-зегьы ишьҭыркааит. Ушьҭа уантәи ихынҳәны рыҩныҟақәа рахьнеиз, 50-ҩык рыҩныҟа инаргеит абри. Уантәи нас агәылара аӡә днеип, аӡә дааип зҳәаз аӡәы аџьармыкьахь дцап. Вот цепная реакция, Инга Викторовна ишылҳәо еиԥш, убыс имаҿиар аҭахы ҳәа. Абри зегьы-зегьы, еиҭах исҳәоит, аиҷаҳара, апату еиқәҵара, ҳаиҳабацәа еиқәҳархап, ҳгәылацәа ҳархылаԥшып, ҳҭаацәа ҳархылаԥшып, абас хәыҷык ҳхәыцроуп, абас ҳазнеироуп иахьа. Аԥсуара убыс, убриоуп иаазырԥшуа, са сгәы иаанаго, ҳанеиҷаҳа, ҳаиҳабы, апату аниқәҳҵа, ҳгәыла, ҳҭынха, ҳҭаацәа, абас зегьы-зегьы пату аниқәаҳҵа, убысҟаноуп аԥсуарагьы аныҟоу. Мамзар иахьа ҳазҿқәоу акорпоративқәа нымҵәаӡакәа, убырҭ зегьы-зегьы иҵегьы еиҵыҵуа, еиҵыҵуа убыс ацара иаҿуп, урҭ зегьы ус ианца, ари ацхыраара лассы аус зуа, иахьа ак ҳахьыргьы ҳзыԥсахуагь ҳамаӡам, убригьы еилаҳкаароуп. Уи ишахәҭоу ҳҽазыҟаҳҵеит, ҳзыԥсахуагьы сменақәак ҳамоуп, аха убырҭ зегьы-зегьы, зегьы еидкыланы аусура иаҿуп иахьа, иааԥсеит ауаа, иашаҵәҟьаны, ҳәарада, аха еиҭах исҳәоит, ҳгәы камыжьӡакәа ҳа ҳус наҳагӡоит, есыҽны аколлектив исарҳәо акоуп, Аслан Мурман-иԥа, хьаас ишәымкын, шәеивҵаҳархом, акы, еивҵахарак ҟалаӡом, зегьы-зегьы ҳус наҳагӡалоит, абас есыҽны ашьыжь абри апятиминутка захьӡу анымҩаԥаҳго, зегьы-зегь ҳанеибабо ашьыжь, ҳанеиқәшәо, убыс агәыӷрақәа, убыс сақәдыргәыӷуеит есқьынгьы, избанзар иара амедицинахь баша-маша уаҩгьы днеиӡом, днеиргьы акраамҭа дынхаӡом, уа далнацоит иара ашьшьыҳәа, убыс иҟоуп иара аиҿкаара, избанзар уа иҟоу, уа знапы алаку, згәы былуа, арыцҳарашьара злоу, ауаҩы, аиеи, человеколюбие урысшәала иуҳәозар, убырҭ зегьы злоу, убырҭ акачествақәа зегьы злоу убырҭ уаауп, урҭ уааԥсыроуп. Убри азыҳәан пату рықәымҵар ауӡом, иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ахәышәтәырҭақәа рахь иҭашәахьоу, нас, Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭоума, Гәдоуҭатәиума, зегьы уи рҳәоит, ҳара ҳҳақьымцәа даҽа џьоукы ирылаҩашьом ҳәа, агәыбылра аҵаҵаны ишырхәышәтәуаз атәы. Сааҭк иназынагӡан ҳаҟоуп аефир аҿы, уажәшьҭа еихсыркәшар сҭахуп, иара шәаргьы шәцырааԥсар сҭахым, шәгылоуп, шьапы шәыхгылоуп. Аха абри аҵыхәтәаны ҳалацәажәар сҭахуп ҳазлалагаз атемагьы. Ари ишәҳәаз, еиқәышәыԥхьаӡаз зегьы угәы канажьуеит, ганкахьала сақәгәыӷуеит, Спутник V ҳауит шьҭа, уигьы ахәышәтәуа дҟалап, издыруада, иара ҳаефир иахәаԥшуагьы хәыҷык иазхәыцша уахьгьы иҟалозар ҳәа сгәыӷуеит. Анаҩс уажәы иааиуеит аԥсшьаҩцәа, уахьгьы шьҭа ԥынгыла ыҟам. Аԥара рҳап аҳәынҭқаррагьы, иаланагалап абиуџьет, уи ҳара ҳзы даараӡа акраҵанакуеит атуристтә аамҭа, иара убас ауаагьы нас акы дырҳап, аԥсшьаҩцәа ирзыԥшу даараӡа ирацәаҩуп. Убри аангьы ҳхгьы ҳахьчароуп, акәацгьы ӡуа, аҵәгьы мбылуа ҳәа шырҳәо еиԥш. Хымԥада, Ана ибҳәаз азҵаара даара иахьа изыцныҟәатәу зҵаароуп, араҵәҟьа Аслан Мурман-иԥа ианиҳәоз сизыӡырҩуан, даара сара исҳәарц исҭахқәаз рацәаны сгәы иҭиҳәааит зегьы. Нас, убри асабрада ахаҵара, ҳаналагаз инаркны, абри абри нас аковид ыҟоушьа шыҟаҵоу жәдыруеит, Аԥсны шықәсык инеиҳаны иҟоуп. Убысҟан сара убыс сахәаԥшуан, абри аӡәы-ҩыџьа данычмазаҩхалак, иаҳа ауаа аҩны идәылымҵуа, асабрадақәа рхарҵо, рхы иахәаԥшуа, иаҳа еиҷаҳауа ргәылацәа иахьнеиуа ақалақь аҿы иаҳа убри ацныҟәо иаан. Нас еилкаауп, шықәсык аҩныҵҟала ауаа хәыҷык иааԥсеит, ҳара иахьа абри ақәҵарақәа иҟоу ацныҟәара ҳаҿуп, алацәажәара ҳаҿуп, ақалақь ахада ҳаизигоит, абри иааиран иҟоу абыржәтәи асезон, нас аԥсшьацәа иааран иҟоу, убырҭ ишахәҭоу ҳарԥыларц еиԥш, ҳауаажәлар ақалақь аҿы инхо, нас ҳара ақалақь аҿы аус ҳуеит, нас ҳаԥсынра инхо рзыҳәан уи хыхь иҟоу урҭ азхәыцуеит, ҳаргьы ҳгәы иҭоуп, аха зегь раԥхьа ҳара ҳзын абри ақалақь аҿы инхо ауаа рыхьчара убри ауп ҳгәы иҭоу, аԥсшьацәа анааиуа. Нас уажә аԥсшьаҩы ара ҳаналагоз баԥхьеит, аурысцәеи ҳареи убри атест аҟаҵара шаҳҭахым, ара ианыҟоума, ианцалак иоума, уа ианнеилак уи дара рхы иаҳа игәарҭозар акәхап, аха нас убыржәы урысшәала иуҳәозар, Урыстәыла уажә са сахьахәаԥшуа ала, абри коллективный иммунитет ҳәа аниоу, ҽазнык иацысҵоит, уже выработанный коллективный иммунитет, урҭ иаҳа рҭагылазаашьа бзиоуп, нас абри Спутник ҳәа ҳазҿу убригьы аҟаҵара иаҿуп, ҳара, нас, абри ҳшаҿыц еиԥш, аԥсышра ҟамҵаӡакәа, иҵегьы, нас, иҳагқәа акы згым аӡәыр дыҟоума, иҳагқәагьы егьи ҳнарыхәаԥшны, иҵегьы убри ацныҟәара ҳалагароуп, абри аԥсшьаратә аамҭа анааиуа, избанзар, иԥхьан исҳәан еиԥш, уи хәыҷык алҵшәақәа еицәахар ауеит, ҳаԥхьа, иахьа ари аԥхьатәи аволна, аҩбатәи аволна ҳәа ҳахәаԥшуеит, нас ани Англиа иоу аштамм ҳа ҳҿгьы иааихьазаргьы ауеит, уи аҭҵаара Аԥсны даара ицәгьоуп, убри ашәарҭарақәа рацәаны иацуп. Уи ҳара ақалақь ахадара, Аԥсны ахада, нас урҭ зегьы азҿлымҳауп, убри зегьы ахәаԥшра ҳаҿуп, иҳалшо ала зегь ҳаицхыраан ҳацныҟәалоит. Сара иԥхьангьы исҳәон, уажәыгьы исҳәарц сҭахуп. Урҭ зегьы аҭахуп, хымԥада, ахылаԥшра азаҳаулоит, иаҳагьы ҳарӷәӷәоит ҳаԥхьаҟа, аха иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, зегь раԥхьа ҳхаантәи ҳаналамга, ҳхагәаҭара, сара иԥхьангьы исҳәеит, ҽазныкгьы ишәасҳәоит, уи аӡәгьы дамыхәар ауеит, зегь раԥхьа ҳара ҳхы ҳхаҿы иҭакны, абни сгәыла иҿы снеир, асабрада схацымҵар, убри дсырчмазаҩуеит, уи дычмазаҩхар ишыҟоу жәдыруеит иара ачымазара, нас агәабзиара хьчацәа излагәарҭахьоу ала, аӡәы 40-ҩык ирчмазаҩуеит ҳәа убыс иазгәаҭаны ирымоуп, нас ҳара ҳаԥсны шмаҷу ала шьҭа шәара шәазхәыц, убри аҽарӷәӷәар иҵегь нас ҳҭагылазаашьа шыҟоу, нас аӡәгьы даҳмыхәар ауеит. Убри аҟынтә ҳацныҟәап, хаҭа-хаҭала, аҳәынҭқар ихәҭоу ҟаиҵап, ақалақь ахадара иҳахәҭоу ҟаҳҵап, убыс ҳацныҟәар, аилибакаара ҟаҵаны алҵшәа бзиа ҟалоит ҳәа убыс сгәы иаанагоит сара. Нас Спутникгьы хәыҷы-хәыҷла аара иалагеит. Аиеи, аара иалагеит, убригь ҟаҳҵо ҳалагар, аҭагылазаашьа иҵегь еиӷьхоит, убыс сгәы иаанагоит сара иахьа. Артемон Гиви-иԥа, шәаргьы иааркьаҿны алкаа ҟашәҵа. Ааи, ҳәарада, нас, ари иҟоу ԥхьан исҳәан еиԥш, ачымазара џьаргьы имцаӡеит. Ҳара абри аҳәатәхамҵара маҷк иҳалоуп, ахықә ҳхықәгылаанӡа, убри ахықә аҟынӡа ҳнеиаанӡа маҷк аҽеиҿкаарақәа, абри аԥҟарақәа иаԥҵоу ақәныҟәара аҭахуп, ҳәарада, уаҳа даҽа мҩак, даҽа ҭагылазаашьак ҳаман ҳәа иҟалаӡом. Уи ианыҟаҳамҵа, уи аԥҟарақәа, ҳәарада, нас уи авакцинагьы, аха уигьы ҳара араҵәҟьа Аԥсны иҭҳажьӡом, уи иаагатәуп, уи иалацәажәатәуп. Нас ауадаҩрақәа цәырҵыр алшоит, убри аҟнытә нас абра иҳәон, ижәдыруеит, абри ачымазара аҿкы аан ҳауаажәлар имаҷҩымкәагьы иҳагхаз, ирацәаҩны ҳҩызцәа, ҳақәлацәа. Убыс еиԥш иҟамларц азыҳәан аҭагылазаашьа ахеиқәырхара иазхәыцтәуп, дасу ҳхы наҳкылароуп, дасу убри иахәҭоу, иаԥҵоу аԥҟарақәа ирықәныҟәатәуп, уаҳа акымзар акагьы ауаҩы изымыӡбо ҳәа уа акагьы ыҟаӡам. Усоуп. Ибзиоуп, ибзиоуп. Едуард Акаки-иԥа. Ну, ара ирҳәоз иацуҵо акызаҵәык исҳәарц исҭаху, ҳажәлар, егьа ус иҟазаргьы, аибашьра ду зхызгаз, Иахьа ҳҭагылазаашьа жәбоит иаҳхаагаз. Иахьанӡа аибашьра, иахьанӡа анализ ҟаҵазар акәын, аха уи зыхҟьаз сыздырам, иҟаҵам. Егьа ус иҟазаргьы ҳажәлар ссируп. Сара агәра згоит. Зегь акоуп, абри лыԥхала ҳшалҵуа ала, избанзар, аха убраҟа зегь акоуп, иаҭахуп акызаҵәык. Ҳара ара иаҳҳәеит, апалатаҿ ирҳәеит, аиҿкаарақәа ирҳәеит ҳәа акәӡам, аха ари аҳәара мацара акәӡамкәан, џьара контрольк аҭахуп, ҳәара аҭахума, ачча ахьырҭиуа, амагазинқәа, ахәаахәҭрақәа, аџьармыкьақәа, уи еиҭа ара комиссиа ыҟоуп, аус ауеит, убри акомиссиагьы уажә абарҭ рааира иалагаанӡа, уара, абарҭ закә леишәоузеи ирымоу, рхы шԥамҩаԥырго рҳәо, уара, даҽакы ҳарбаргьы, уигьы усми, уара, уахьынтәи иаауа шаауада, ҽааны иаара ргәаҳәо иҟаҳҵар, ҳара ҳзыҳәан ауп изыбзиоу. Рыгәра згоит сыжәлар, абзиарақәа рԥеиԥшзаат, абри хыхь кьаԥшь ирласны иҳамҩасуа Анцәа иҟаиҵаат. Санауз абрахьгьы я вот не добавила. Дело в том, что я вот с главврачом когда говорила, он говорит: «Вы знаете, — говорит, — я преступник». «Почему, — говорю, — Ливарсович?» «Я, — говорит, — больного вернул. Мне некуда его класть. У нас стоит госпиталь. Мы можем, мы его свернули, когда спад заболеваемости был, мы инфекцию только оставили. И мы его свернули в случае, что мы развернём. Мы не можем развернуть из-за отсутствия кадров. У нас нет бригад. Мы будем сейчас просто отсылать обратно больных». Вы понимаете, для врача, как это тяжело, что будет с этим больным и кто будет ему оказывать квалифицированную медицинскую помощь. Вот это я хочу, чтобы это было озвучено, чтобы это дошло до сознания наших людей, что нужно оберегать и соблюдать условия карантина. А «Спутник Ви» — это панацея? Ну, «Спутник Ви», я не могу сказать, что это панацея. Это идёт, вы знаете, клиническое испытание любой вакцины идёт от 3 до 5 лет. Сейчас идёт испытание, клиническое испытание этой вакцины, потому что у этой вакцины, вот я с военной базой у нас есть рядом, они уже давно делают военным, и там есть показания, там есть противопоказания. Надо уже, я понимаю, что вам сделали, у вас, значит, побочных, у вас нет системных заболеваний, да, и дай бог, чтобы их не было, но есть люди с системными заболеваниями, да, уже хроники, уже к ним другой подход нужен. Но то, что российский... Ну, какую-то часть можно Конечно, привить, и они будут в безопасности. Естественно, да, естественно. Но опять-таки, вот сказано было уже, эти люди тоже должны до выработки иммунной системы, они должны... Вот я сделал вакцину, да, и что мне всё позволено, можно всё это посещать, не соблюдать. Это нужно соблюдать, потому что у каждого человека индивидуально вырабатываются сроки выработки антител разные, потому что зависит от иммунной системы. И поэтому, конечно, российские, советские вакцины, учёные, они все, вот в Питере, я вот там заканчиваю, там был институт вакцин, и вот там вот от гриппа, во-первых, все СССРовские учёные, они от оспы выработали вакцину. Просто хорошие вакцины всегда вырабатывались российскими учёными. И поэтому, конечно, я больше доверяю этим вакцинам, чем остальным этим вакцинам. Конечно, это будет любая вакцина, должны клиническое испытание. Мы очень много тоже спорили, что вот вакцину вводят, значит, вводят, а она клинические испытания не прошла. Но всё ж таки учёные доказывают, что мы сейчас не тот случай, чтобы мы вот 3-5 лет, да, поэтому, конечно, должны делать эту вакцину. Еилкаауп. Аслан Мурман-иԥа. Шықәсык инацуп шьҭа Урыстәыла иара абри «Спутник Ви» ҳәа иҟоу авакцина ҟарҵоижьҭеи. Уи, Инга Викторовна ишылҳәаз еиԥш, абри ахронический ачымазарақәа рацәаны измоу, асистемные заболеваниақәа ҳәа иҟоу ачымазарақәа убырҭ змоу, урҭ иара иахьыҟарҵо аҭыԥ аҿы уа ианнеилак, уа азҵаарақәа рырҭоит, абра Африкан иԥа ишиарҳәаз еиԥш, идавление ршәеит, азҵаарақәа ширҭаз еиԥш, уигьы азҵаарақәа ҟалоит, ауаҩы абри ҟасҵоит, абри агәыр ҳәа даннеилак. Аха ара иҟоу акоуп. Ари, абри «Спутник Ви» ҳәа иҟоу агәыр ауаҩы ианыҟаиҵа, иара агәырк азхаӡом, ҩынтә иҟаҵатәуп. Актәи агәыр анаҟауҵа, 21 мшы ашьҭахь аҩбатәи ҟауҵоит, убри ашьҭахь еиҭа 21 мшы, иааицуҵар 42 мшы, аҭахуп абри аус аурц ауаҩы иорганизм аҿы. Убри аус ауны ашьҭахьы, нас ауп аҽарӷәӷәаны шәарҭадара данҭанаргыло. Уанӡа абри 42 мшы ҵаанӡа иара аус амоуӡац ауп иаанаго. Убри аус ауаанӡа ауаҩы сабрада иҿамҵакәа, абарҭ акорпоративк аҿоума, ажәлар рацәаны иахьеизоума, убри даннеи, иахьыҟоу ачымазара иаҳҳәап, иахьихьра ахьауа аҭыԥаҿ даннеи, ауаҩы ани илеиҵаз башахеит. Убри азыҳәан, убри изы арыцҳара ҳақәымшәарц азыҳәан, уи алаҳәара ҟалозар акәхап, уи хаҭала иара изларҵо абри авакцина зегьы-зегь, хаҭала зегьы-зегь ираҳәаны, ишхымҩаԥгашьа зегьы-зегьы, уи зегьы ишахәҭоу имҩаԥгахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара аҟаҵара аҭахума, иаҭахымума ҳәа азҵаара анықәгыла, са шәсазҵаауазар, иаҭахуп аҟаҵара. Ахьӡ урысшәала иуҳәозар, показания ҳәа иҟоуп, и противопоказания ҳәа иҟоуп. Убырҭ неидкыланы, ишәаны, иззаны, ауаҩы дахьнеиз, иара ичымазарақәа иара идыруеит, азҵаарақәа ианирҭалак, убри зегьы еиҭаҳәан, убри зегьы иахәаԥшны, уи ишахәҭоу убыс ианаҟарҵа, уи зегьы-зегьы рҟны рыднымкылозар, иаҳҳәап, иҟаумҵан ҳәа зырҳәогь ҟалозар акәхап, аҳақьымцәа роуп сызҿу, убыс уи зегьы аныҟала, ауаҩы дымшәароуп, ари са исзыҟарымҵеит, са шьҭа сшәарҭоуп ҳәа акәымкәа, аха егьырҭ абжеиҳараҩык ианырзыҟарҵалак, нас изхызгахьоугьы маҷӡам, урҭгьы антитела ҳәа иҟоу ҳамоуп шьҭа, убырҭ зегь ҳааидкыланы, абра Африкан иԥа ишиҳәаз еиԥш, аколлективный иммунитет ҳауеит. Уи анҳаулак, нас ани иззыҟарымҵазгьы дшәарҭахаӡом. Избанзар, ҳара зегьы ҳаибганы, ҳачмазаҩымкәа ҳаныҟала, ани изырхьуада? Аиеи, убыс имаҷхоит. Нас абри аԥсшьара атәы шәҳәозар, иаауа асасцәа ҳзаауа ртәы ҳҳәозар, ҵыԥх ишәгәалашәоит, абри ачымазара аҿкы атәы анцәырҵ, аԥхьаӡа аҳәаақәагьы ҳмыркӡаз. Уи аҳәаақәа ҳаркит, ажәларгьы абри иааҳмыртып, абри ҳҽаҳхьчоит ҳәа ус рацәаҩны ирҳәон, аха ҳара ҳақьымцәа, вот Инга Викторовна не даст соврать, урысшәала иуҳәозар, абри аҳәаа шаркугьы ишаҳзаауаз ҳдыруан. Избанзар, уи адунеи зегьы ианрыхьа аҳәаа уркит ҳәа уи аҽыхьчашьа аӡам. Уи имаароуӡом. Убри азыҳәан ҳара убри аҳәаа аркра иҳанаҭаз аамҭоуп. Аамҭа ҳанаҭеит аҽазыҟаҵара, аԥылара абри. Убри аамҭа ҳанаҭеит, убри аамҭагьы ҳхы иаҳархәеит ҳара, аҳақьымцәа, абри апротоколқәа роума, абас абри ианааилак, абри ианихьлак, ачымазара ишԥахәышәтәу, ишԥаҟаҵатәу, еиҳа еиӷьу ахәшәқәа абарҭ, абарҭ, уигьы аамҭа ҳаман, уигьы иҭаҳҵааит. Абас хәыҷы-хәыҷла ишахәҭаз ҳазнеиртә аамҭа ҳауит. Аха сара иазгәазҭаз, абри аҵыԥх аҳәаа анаҳзаадырты, Аԥсынтәыла абра ианаа, аԥсшьацәа аԥхьа, убырҭ абри аԥсшьаратә сезон нҵәаанӡа, дара рыҩныҟақәа ихынҳәаанӡа, абра ацхыраа лассы Аҟәа ақалақь аҿы аԥсшьара иааз аӡәгьы асасааирҭаҿоума, частный сектор аҿоума, џьара ишора халан, дычмазаҩуп, абри ацхыраара иҭатәуп ҳәа асаск аӡәы иҿы ҳамнеит. Уи иаанаго убриоуп. Абарҭ ажәлар иаҳзааз аԥсшьара, урҭ изхызымгацыз, абри изхызымгац, абри цоит адунеиаҿ, сабацо ҳәа аҩны дтәаны иҽиҵәахит. Иааз изхызгақәаз роуп. Уажәшьҭа иаҳхаҳгахьеит, уажәшьҭа ҳшәарҭаӡам, ҳаргьы иҳахьуам, аӡәгьы иҳархьуам, ҳаԥсы еиваҳгап, амшын ацәқәырԥақәа ҳрыхәаԥшуа, амшын ҳауа ҳфап ҳәа иааз реабилитациа ҳасаблоуп. Убырҭ азыҳәан урҭ ракәӡам иаҳзаазгаз. Урҭ иаҳзаарымгаӡеит. Ҳара абри Шәача ҳцама, џьара хәаахәҭра ицама, абас иныҟәо ауаа, урҭгьы рҟынтә ҳара абри Аԥсны убыс ҳауп, абри ажәлар еизаны, џьа ицо ажәлар еизаны ирацәаны иаҳзаауа иҟаӡам, абни акурорт сезон ада. Убри азыҳәан убригьы ҳахьчеит, убригьы зегь неидкылан, сара исҳәо убриоуп, ари аԥсшьацәа рыцәшәара аҭахӡам. Урҭ уажә иаҳзаауа абжеиҳарак аспутник аума, ҽакоума ҟарҵахьеит. Абжаҩык ирхыргахьеит, убри азыҳәан урҭ шәарҭаӡам. Ишәарҭоу абыржәы изхызымгацкәа иҳамоу ҳаиҳабацәа аԥхьа инаргылан, нас аҿаргьы шьҭа ишәарҭахо иалагеит. Убри зегьы-зегь ҳазҿлымҳаны, абри асабрадагьы ҳацәыԥхамшьакәа, ишахәҭоу иныҟәганы, апату неиқәҵаны, абри агәыла, азла, аҭынха, ауаажәлар ҳреиҷаҳан абас ҳхы мҩаԥаҳгар, Ҳара, агәра ганы соуп сара хаҭала, абри Спутникгьы ҳарцхрааны ирласны ҳаиааип ҳәа. Ҳаибашаҭароуп. Ҳара ҳашмаҷу ала ҳаибашаҭароуп. Убри аҩыза саргьы ҟасҵоит, нас, алкаа, ишәҳәаз сақәшаҳаҭуп, изаҳаз рацәаҩуп, издызкылогьы ҳәа агәыӷра сымоуп. Макьаназы ҳаршаҭоит аиҳабырагьы, азин ҳарҭоит, нас, ахақәиҭра ҳарҭоит, егьырҭ аҳәынҭқарраҿы, адемократиа рацәа ахьыҟоу аҳәынҭқарраҿы рыҩны иҩнаркит ауаа, ҳара ҳаршаҭоит. Убригьы пату ақәҵаны, хәыҷык ҳхы ҳахылаԥшып, мамзар, ас ҳашцо ҳанца, хыԥхьаӡара, ичмазцәа хыԥхьаӡара иацло ианалагалак, локдаун шырҳәо, ҳара ҳҿгьы иааиуеит. Иҳамоу пату ақәаҳҵап абыржәы. Ахә ҳшьап. Абзиараз, иҭабуп аиҿцәажәаразы, агәабзиара ҳауааит ҳазегьы. Ҳажәлар агәабзиара Анцәа инаҭо.